init na nga, apoy-apoy pa. Hi mga agwapa. Today is my sure day. Yan, order na daw sila. Yan na lang. Bakit naman? Ito po siya. Pineapple juice. Tsaka lemonade. Classic. Pero kita tayo ng date. Hindi. Sana maaalo siya sa... Domingo. Sa akin lang to eh. Ito. Itong baso na to. Akin. Tama na. Sige pa. Ito moto. Kunin nga si Ma'am. バイクのラスト。大丈夫です。大丈夫です。はい、いな、大丈夫です。いいですか。はい、では、ありがとうございます。では、お客様、Thank you。ご注文お揃いですか。行くならない1、トルメ、トルト、あのやん。トンボラクラクラスト。トルメ。Dentro bien. Yo voy. Dentro bien.